Nich Plautdietsch. Kjenn jie aule Enjelsch? Huachdietsch? No way. Nich mol Huachdietsch. Hey, it's so good, Owent, everybody. It's good, junt aula to seenen. Latste Wäakj Sindach haud wie bie ons een Toopkomen. Un ekj räd een bät von, waut fa Tieekjen drajchst du met fa Jesus? Waut hast du aunjeschräwen aun diene Sied? Pliesmana, dee haben aula een Badge, daut sajcht, fa wäm see schaufen. De Kjriesmana, dee haben aula een Tieekjen aun sikj, daut sajcht, fa wäm see schaufen un woo huach see sent un waut see schaufen doonen. Saul ekj dise mol kussen? Soo, dan, dise Wäakj bie de Oabeit, ekj hab fa eene niee Company aunjefongen von Hus to buen. Un jo, aules jeit goot, aules jeit scheen. Un ekj doo schaufen un dan aundre Junges komen un sajen: "Hey, woo lang hast du fa dise jeschauft?" Daut es mien ieeschtet Hus. Dan sajcht hee to mie: "Oh, pauss opp. Daut es nich, waut een Mensch hieren well. Eena well nich hieren, pauss opp, wan hee fa de Buen es." Un dan denkj ekj lang, un ekj hab dis Guy sien Frint doa, wie dee doa vetalen, ekj hab dis Guy sien Frint doa un sajcht: "Oh, woo lang hast du fa Jan jeschauft?" "Ekj hab mien ieeschtet Hus." Dan sajcht hee: "Pauss opp." Okay, daut es mie schwoa to doonen, schwoa to nämen. Dan deit de Guy, waut bie mie schaufen deit, daut es een bät eldra Onkel, hee kjemt opp un hee kjemt vetalen, bat ekj een aundren kjanen to lieren. Un dan bie mie dan froagt hee: "Soo, woo väl Hiesa hast du fa dise Junges jebut?" "Well, ekj saj, mien ieeschtet Hus." "Waut jleew jie, sajcht hee?" "Pauss opp." Soo, wan ekj nu een Christ sie, waut doo ekj dan nu? Nu sajcht de Hoat: "Well, doo ekj mien Tiet hia spenden fa nuscht? Waut woat dise Company to mie doonen? Woo woat et gonen? Woat et schlajcht gonen? Woat et goot doonen?" Un ekj must väl äwa denkjen, nu must ekj trigjdenkjen äwa Sindach, waut ekj doa jesajcht haud. Aulsoo, waut brukst du? Woo weet de Weltmensch, daut du Jesus deenen deist? Woo weet hee daut? Un dan docht ekj äwa dise Sachen hia un ekj säd: "Okay, pauss opp. Okay, ekj kaun oppaussen, oba ekj kaun doawäajen emma fa Jesus läwen. Ekj kaun doawäajen emma wieda wajch gonen un sajen, waut emma dise Guys haben experienced met dise Company, daut brukt nich ekj sennen. Dinja brucken nich rajcht gonen met mie, tweschen mie un dise Company, oba daut brukt nich ekj sennen. Ekj kaun doawäajen emma wiesen, daut ekj Jesus deenen doo. Even derch miene schwoare Tieden, toom dit Hus buen, ekj kaun doawäajen emma Jesus de Ea jäwen, daut ekj de Oabeit hab. Ekj kunn tus sitten, nuscht vedeenen. Ekj kunn dit Hus buen. Un wan dee mie niemols wudden betolen, ekj hab Frind jemoakt. Ekj hab aundre Frind jemoakt. Ekj hab aundre Mana kjanen jelieet. Ekj hab aundre Companies kjanen jelieet. Kunn ekj one Froagen oabeiden. Mien Punkt es dit: Wäa best du fa Jesus? Waut es mien Testimony to aundre Menschen? Woaren dee daut seenen, daut ekj Jesus deenen doo? Een von dise Guys, hee deed well halpen Wenj häwen un soo wieda, oba sea väl Flick wia jebroaken. Soo, ekj säd to mie selfst, ekj hab daut jehieet, woo hee räden deed, oba ekj bruk daut nich wieda droagen. Hia jie daut? Ekj bruk nich flicken. Oba ekj bruk uk nich doaropp duren äwa pauss opp. Beidens bruk ekj nich. Ekj kaun mie opp Jesus Christus veloten. Soo, derch dise Tiet dan, wan ekj dan no Hus kom, woo kom ekj dan no Hus? Dan sie ekj schaftich, wan ekj no Hus kom, soo froh aus ekj miene Fru see, ekj ran em Hus nenn, foot am, jeef äa een Kuss, wan ekj kaun, krakjt opp de Leppen. Un ekj jinkj, un daut es aules soo scheen, tus, un aules jeit soo scheen. Waut, du deist nich? Wuarom haft see Uaren too? Sien Ziel fält veleicht met auntostonen. Mien Punkt es dit. Derch de schwoare Tieden bie de Oabeit, emma hia, pauss opp, daut brinjt dän Mensch rauf. Daut brinjt miene Feelings rauf, daut brinjt mien, woo ekj denkj, doa rauf. Soo, wan miene Kjinja dan no mie rankomen, sie ekj dan wellens an auntofoten? Sie ekj wellens an auntofoten? Sie ekj wellens an goot to sennen, derch, even though mie dreit aules derch dän Kopp? Sie ekj wellens, daut ekj tus een Voda to sennen to miene Kjinja? Nu well ekj noch eene Froag stalen. Waut fa een Voda best du tus en dien Heim? Ekj sie een Voda, ekj doo aules rajcht, ekj sie perfekt. Miene Fru kjikjt aul sea scharf, ekj doo nich aus daut rajcht. Oba een perfect Voda moakt mistakes. Een perfect Voda, hee moakt daut dan uk äwa rein, wan hee enjeworden es, hee haft een mistake jemoakt, hee haft oajch jedonen. Wie deenen Gott met onse Seel, met ons Vestaunt, met ons gaunzen Kjarpa. Wan wie daut nich doonen, dan woa wie faulen. Dan woa wie dise Wieed paus opp aunnämen, loten doa Hoat gonen, dan woa wie onse Näajel wajchschlapen. Daut bruck wie nich sennen. Soo, ekj well junt Moot toospräakjen. Ekj kaun doa verbie kjikjen von paus opp. Ekj kaun verbie kjikjen, wan Menschen fluchen un ver mie. Bie een Point, daut jane woaren aun. Oh, wie seenen, oh, wie haben aule jesajcht, paus opp, oba dee schauft mootich wieda. Mootich wieda. Daut es waut wie wellen sennen. Mootich wieda. Even though Menschen Dinja sajen von ons, doonen to ons, doa ons raufbrinjen deit, wie kjennen ons däm Herrn Jesus Christus aunjäwen. Ekj kom no Hus un ekj flie nich miene Fru entjäajen. Ekj jlikj äa mien ieeschte Hug to jäwen. Jo, ekj jlikj äa een Kuss to jäwen opp de Leppen. Un dan miene Kjinja. Oba ekj sie nich perfect, because wan ekj perfect wia, dan wudd ekj daut aule Dach äwareen doonen. Oba ekj doo nich. Daut sitt aundasch, oba daut meent nich, daut ekj nich een gooda Voda sie, daut meent nich, daut ekj nich een goodet Exempel sie. Von Dach bie Dach bie Dach, daut sitt aundasch. Oba miene Leew, dee sitt en Jesus Christus, hee haft mie oppjehowen, hee deit mie droagen, un derch daut doo ekj schaufen. Thank you.